just in the squelch break, D-Fort. Shut up, Royster. You think I didn't think of that already? Secure that chat, ladies. Just keep trying to fork, and let me know when they are on it. Yes. Kirikus või koguduses juhtida Jumal ja juhibki, aga kui me lähme maailma ja kui me ütleme maailmale niisi, et me teeme nii nagu Jumal juhatab, siis maailm saab sellest hoopis teistmoodi aru. Ja seetõttu nelle viimase valimisperioodi nelja aasta kõige olulisem töö on olnud parteiprogrammi välja töötamine. Selliste üldiste ühiskondlik poliitiliste kristlikel põhimõtetel rajaneva ühiskondlik poliitilise programmi välja töötamine. Ja sellega me oleme saanud hakkama. Ja see on üks suur samm edasi. Aga just see, et me ei osanud mõeldagi võibolla nendes kategooriates, mida poliitika tähendab. Me rääkisime kaanoni keeles. Me hakkame eesti keeles Eesti inimesele rääkima ja ma arvan, et me oleme praeguseks teinud väga suure sammu edasi ja see 1% tegelikult ei näita praegu mitte midagi. Sisemiselt on partei tegelikult praegu palju tugevam ja palju ühtsem, kui ta oli 4 aastat tagasi, kuigi siis tundus asi palju võimsam, aga praegu on, mina tunnen ennast selles parteis praegu märksa kindlamalt ja tugevamalt ja seisukohad on palju selgemad. Me oskame palju enamatele küsimustele vastata ka muude sõnadega, kui ainult see, et aga piiblis on kirjas või Jumal tahab. Nii et me oleme poliitiliselt üsna palju kasvanud. Kuidas te nüüd järgmise 4 aasta jooksul ikkagi, millised vahendid te kasutate, et jõuda nüüd selle koguduse inimeseni ja selle kristuseni? Oma sõnumiga ja sellega, et te olete olemas ja teie poolt tasub hääletada ja et olete arvestatav poliitiline jõud. No kõigepealt piirkonnad peavad oma tööd jätkama, siis nende kas valimisringkondade või maakondade kaupa ja piirkondadesse on kaasatud kogudused, koguduste juhid, nii palju kui neid partei liikmeskonnas on.